Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di ministeri u Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken, AWNJ, ta wooko a wan duurzame jeugdbeleid. Èn di kai taa de ta seeka soni buta pampia u wooko go miti dee yonku sëmbë a Saana. Sö di minister Reshma Kuldipsingh tja kon a fesi a di feeda 29 daka u oktober di pasa dë a wan nyunsuma konmakanda, de kai ën persconferentie. A tja kon a fesi taa a makandi ku dee hediman u di ministeri, dee dikitoo ku ondodikitoo, nöö de ta wooko ta buta soni a pampia u lei dee yonku sëmbë, lei de unfa de musu biinga feti da de sei u de lei kotoon wan soni a di libi makandi èn u de feni wan wooko u solugu de sei. Sö di ministeri u Arbeid ta wooko a di duurzame jeugdbeleid. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di ministeri u Sociale Zaken en Volkshuisvesting ta wooko a di digitalisering u di dienstverlening u de hën de kai taa hibi wan soni di de kë du nöunöu a Sociale Zaken, de ta buta go a computer, a website, u hibi wan sëmbë sa si. Ee i a wan soni fanöudu a Sociale Zaken, ee piki mii möni i kë hakisi, ee na sö wan oto heepi i kë hakisi a Sociale Zaken, nöö i sa du ën a computer, i sa du ën a internet, a wan website. Sö a tudewooko 26 daka u oktober di pasa dë, nöö di dikitoo u Sociale Zaken, Misi Zentelia, nöö a tei di soni aki nëën man u di bedrijf di heepi de ku di pisi wooko aki u mei di website aki ku du dee pikipiki wooko eti. Sö SoZaVo ta wooko a digitalisering u di dienstverlening u de ta buta hii soni go a website. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di birti de kai Sofiasluis dë di fosu birti di dë a pampia liba, te kaa de o go u go hoi wan outreach, hën de kai taa de o go da voorlichting èn tu de o paati corona sipoiti. Di soni aki o dë a födewooko gaansaba 4 daka u november di ta ko ala hii di wiki aki, nöö de o dë a di birti ala sö ku voorlichting da dee sëmbë u lei de unfa di corona sipoiti ta wooko te i tei ën andi da di wini di i abi. Sö de tja kon a fesi a wan konmakanda, wan nyunsuma konmakanda di de bi hoi, hën da persconferentie, a di födewooko gaansaba 28 daka u oktober di pasa dë. Sö de fan taki taa wë nöunöu nöö de si taa möön hii a sëmbë a Saana kë tei di corona sipoiti. Nöö a Sofiasluis da di fosi birti te kaa de o du di lɔpei soni aki.